Manipur ki lifeline oiriba National Highway 37 Imphal-Jiribam lambi ki phibam sathina fattabana maram oiraga truck drivers singna mapandagi Imphal tamna pochai pusillakpada tha amarom sangle haina Manipur Drivers Association gi maikaidagi pendaba phongdorakle loinana center gi lusingba singna National Highway asi aeroplane taba yaba moongda sengwatkani haina thazaba pikhiba adu kadaida satkre athubada thabak oina pangthokpiu haina su association asina taksilakle Kwa Kaithel Labour MDA gi office ta pangthokpa paugi mifam amada association asigi general secretary Sanjay Khetri Mayumna Manipur ge National Highway sing maruwaina Imphal-Jiribam lambi asi matam sana semjindabana maram oiraga ka hena phibam sokle sahi khudingi nongju tha matam hek yobaga lambi asida chathok chasin tawbada aduki matik sauna khudong sa dabo hele National Highway gi thabak pairiba NHIDCL nasu lambi paring asi karamba moongda semgotliba ge haibasi lengaki mari leinaba authority na yengsin pamthoi posai purakliba truck driver amadi owner sing nasu yariba makhai gari amana puba yaba capacity dagi hantharaga posai pubira u haina appeal tawrakle loinana pochai hanthana puraklabadi Imphal yauna ba lakpada matam hantha hanba ngamgani haibagi thajabasu thamlakle National Highway Authority of Indiana NSIDCL da sinabiba taragasu lambi asibu yengjanbiga tawdi Manipur government natra baba adum NSIDCL lambi paring asida is da tawningbada tawraga suningma mongda suraga government amta yengsel roidrob jala natakan NSIDCL na surijna tatai habok phajana subirige haibuduma aikhoina hangingba ama wahanga mangasi hangjaningi maramdi nong tadringai mamangda lambi ki nak yeta lambi pakthokpagi namada kakthariba lambi jingjigi leibam tokpa drain matik sana laitaba adigi drain lairamba taragasu nong kitang pakana matak tarak penungsak laksak mayam jina drain funjal lagani masiki funjal labrina nong tarak matamda drain da chenja gitu ba magi ising jingdu chen da sorok maya da chenja le sorok maya da chenja ta gadi gari jingda amuk takai benda mara moroga ngasagi lambi si kaisal lakpa toshal lakpa kom dana te pukri dani huji mayam na kai thonga je